ano to baksa sini kena tei sini ya bong kena baksa ani problem no sai mana tei baksa sai me ya pana ngai mana ani thai ani kami ke Russia bari gonda sora dolai Tripura ani district dolai hengke ani mung ke Korendra Tripura ang Tripura wo ni phainai already Nepal naijaka tei ani loge rei tonai je bai ang buni no bini kuguno je doctor samani kok khnai manai tei sai manai bai na sanai ang tama tamangkha bopor khana operation de bai na sanai ang joton pulan joton hambai sini Tripura hasteo tongnai joto sini Tripura do phani lokorok nang ani hamjak ma tai ang sibaya pharo ang norok ni khani wo kaisa koimung norok nugi ma khana sini takku khoroksa bini mokor nugiani bo Mia anro phai sok paikya West Bengal lo bagdogra wo sung tini bono tlangine Nepal thangka Nepal michi IS hospital thangine bono treatment khairika tai bono joto test khairika khaimani yagulo doctor sawo bono operation khaina nangnai operation khaikya hangke bini mokol nuknai ni sawo aboni baganyo ang jot tono ang koijawo bono kisa subaja badi bo belai no khatungjak bonorong ni subasu ni bising pe nungnani ni bo khatung tongo aboni bagai ang nong jot tono na hanya hai koyo tai bini tabo finance kisa problem ngi tongkha ga sengkhna thangai khana morning sar sattaw oroni phaidi ara sokpai ni sawa hospital thangai sengbono aro admit khaye te khanani bono operation khaine ni doctor sawo aboni bagai tabo sengrang su gyang tongmani bagai seng kisa normi thani wo koi jaw subana bagai hengke ang to nogoni je tongmani tok masa pun masa tongmani nang phalei nei je sumani be phaijaka ang kisa sugya ni nei ani ti prasa bakha gran te maya gran nang kisa koimung ana san ang non kisa je chukmani khoksa pana khonai pana no kisa na hai phaje di no discretion no janung nai photo nungai no ani hospital ni hengke te ani account number nai ani loge wo je phainai bini bumung kha joyon je Tripura ani account ang ATM rokri ri mangala hani bagi bini account Google Pay tongo ATM tongo no chuba kangka ang oro loge no ang tikhai nai mana asungna ani lukumo lugno asungna ani koimung hambai